Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv coj nej sawv daws tuaj mus saib qaib dib nyob rau ntawm lub zos Xam Phas Xais, Mas Kham, xeev Xeev Khuam na. Uas hnub no yog vas thib 26 lub 12 hlis ntuj xyoo 2019 uas tab tom sam tsis yuav tawm rau 2020 tam sim no lawm. Coj nej sawv daws tuaj mus saib cov qaib dib ntawm no na. Cov qaib dib no yog cov qaib dib uas ib tug txiv ntxawm nws tuaj ua lub xa nas yug qaib yug os thiab yug nyuj yug twm rau puag nram hav zoov deb deb na. Lub xa nas ua lub tsev liaj nyob rau ntawm no, ces nws kuj tu muaj qaib dib coob tus thiab, tab sis tam sim no ntes tau coj los tu ntawm khi raws hlua ces yog plaub tug no xwb. Tab sis tag nrho cov qaib dib yog muaj 10 tawm tus na. Tab sis ib pliag kuv mam li tso cov qaib qua qua rau nej sawv daws tau mloog. Tus no pas tas kuv twb thaij thaum no qua qua lawm, ces kuv mam li tso lub suab qua rau nej sawv daws mloog na. Ho tus tom no los kuj qua qua thiab. Tus no yog ib tug tus lau qaib laus na, qaib laus tshaj plaws na. Ob tug tod ces yog qaib poj yom. Nej saib tus qua qua thib ib yog tus qua li no na, tus nqaj no ntag na. Tus thib ib yog qua li no. Qua zoo kawg li os. Nej sawv daws saib tus nyob ntawm tus nqaj thib ib ces qua li no na. Kuv tau muab tso rau saum nqaj ces tsis kam qua tab sis kuv twb thaij tau qhov qua rau nej sawv daws mloog lawm. Qua zoo kawg, kav taw mas zoo tiag tiag, kaum taw mas cuag kaum taw qaib qus xwb. Kav taw dub nciab yiag txias xwb. Qua zoo kawg tus no, tus thib ib no. No tus laus laus na, los coj lawm plaub tug lawm, tsis kam mog. Hnub no yog thib 26 lub 12 hli ntuj xyoo 2019 na. Qua zoo kawg na tus no. Nyob rau ntawm ib tug txiv ntxawm yug qaib nyob rau ntawm xa nas na. Qua zoo kawg, peb mus saib rau tus thib ob qua na. Coj kuv coj nej sawv daws mus saib na cov phooj ywg sawv daws. Tus qaib nyob puag nram tus nqaj no. Qua zoo kawg. Tus no yog tus thib ob ntawm cov nqaj na. Tus thib ob yog qua li no. Qab na los tso xwb, tso xwb tsis ntes. Ncig ntawm xa nas no coob no cov phooj ywg sawv daws. Coj nej sawv daws ib pliag saib kom ze ze seb. Qua zoo kawg thiab. Qua ntsuag qees xwb. Tus thib peb tsis kam qua tab sis mas peb los mus saib rau tus thib plaub na. Tus thib plaub ces tus lau qaib poj tom tus nqaj kawg nkaus ces ho qua li no na. Kuv nrog koj tham me ntsis yom, twb pas tas twb thaij cov qaib no qua qua tas lawm tab sis mas ntshe koj nyuam qhuav muab ntes tshiab ces ntshe nws tseem tsis tau khav heev los yog tsis tshua tau seej heev yom. Koj, kuv xav nug koj yog tus thib ib ntawm no koj yog muag ne koj xav yuav li cas? Tus thib ib no ces tsis tau muag, cia qaib tseem poj los ntshe ua noob yom, ntshe ua taw. Ces tus no tsis tau kam muag yom. Ho los tus thib ob tom no ne, tus laus laus ne, qaib mos thiab tab sis qaib mos xwb thiab los tsis tau cuab tab sis tsis tau cuab. Ua nqa tam sim no mus ces yeej khav zoo cuab nyom thiab ntag. Ces tus no koj xav yuav cas tus no? Tus no ces xav yuav li plaub xees thiab no. Plaub xees los? Ces leej twg nyiam ces plaub xees kij me yom. Twb laib cuab los tsis tau na tus no na? Tsis tau na. Tsis tau li yom. Tus no ne? Tus no ces cuab lawm. Puas tuaj? Plaub tug. Laib plaub tug los? Ho ob tug tod ne, ob tug tod no, tus nruab nrab no tsis kam muag puas yog? Tus no tseem cia ua cai poj thiab, ua noob. Tus tom ntej tod ne? Tuav tod ces yog tag muab txog nqi los thiab ho cais tau cov me nyuam mos no ces ho muag thiab. Ces tus no yog tus tod, tus me nyuam puas yog? Tus tod yog laus laus, tus no yog laus mos, tus no tsis tau laib cuab li yom? Tsis tau lawm, qhuav txhom khi no xwb. Yog, tus no mas thiaj zoo nkauj zoo nraug tiag. Lub cev mas tsis txawv tus poj li. Zoo li tus poj xwb, kaum tawm nkaus vos taub hau ho ib liab ploog quaj quaj thiab no. Cov qaib poj, tseem qaib poj thiab tiag tus no. Yog tus laus tom no tus me nyuam na. Ces tus tom no ne koj rov qab hais zaug xwb, koj xav yuav li cas? Tus tom no ces tsam no ces kuv cuab lawm yim tus. Ces lawv nim no uas Hmoob nram 52 lawv hu xov tooj tuaj muab tso rau hauv xov tooj tas ces lawv nyiam ces lawv muab 100 lawm, tab sis kuv tsis tau laib me nyuam ces cia cas kom laib me nyuam tso no ces ho cas laib peb tug me nyuam lawm. Ces tus twg ho muab txog nqi txij ntawm uas 100, 8 xees uas 9 xees no tau muag thiab. Tau noob lawm ces muag, tus twg ho nyiam los ho nqa coj pais cuab coj pais tu. Puas yog? Ua ntawd mas cia mam li tham seb yog kwv tij sawv daws nej leej twg ho nyiam no los yuav tau na cov qaib no. Tus tom no ces yog 100 dollar los yog 8 xees rau 9 xees kij ntawd na. Xyoo no ces kuv twb cuab laib ob tug na. Los cuab laib ob tug thiab yog? Cuab thaum lub ib hlis ntuj no ces cuab laib ob tug lawm. Ib tug laus laus tus laus mos. Ces tseem tshuav ib co coob thiab yom? Yog laus mos nkaus xwb los laus laus thiab na? Tshuav rau tus yog rau tus no uas cov nrab ko taw ntse kiag ntawd ces yog plaub tug. Ho cov uas ko taw niam quas pib nthawv ntawd xwb ces yog ob tug. Yog, ces koj yeej cais laib coob kawg thiab los tsis tag yom? Los tsis tag, tsam tshav kub cov qaib pais nkaum thiab nyias muaj nyias poj ces coj mus nkaum rau no lawm. Yog, ua li ntawd, los zog rau mas rov qab tuaj thaij nej sawv daws saib. Cov qaib dib no, teb chaws zoo nkauj xwb. Tus tom no kuj zoo nkauj kawg no, tus tom no. Tus no yog lau laus yom? Ob xyoos yom? Tus no nyob pem ntug txhab na puas yog? Teb chaws quas zoo xwb ntag. Kuv yeej xav teb cov qaib uas tuaj tuaj coj los cais xwb. Yog, yus cais muag no ces yog xaiv cov qaib zoo, qaib zoo uas luag sab hauv zos luag sab nraud tus twg quas zoo tus twg tuaj ces kuv yeej qiv tib cov qaib zoo coj los cais. Zoo siab thiab ua tsaug nej cov phooj ywg sawv daws. Nej leej twg nyiam no ces hu rau kuv na, hu rau kuv, kuv mam li tiv tauj rau nej rau qhov tsis muaj npawb xov tooj na. Tsis muaj npawb xov tooj, nco ntsoov hu rau kuv. Tus xov tooj yog 0305478751 na. Hu rau kuv, kuv mam li ho tiv tauj rau nej sawv daws vim tias nws nyob nram teb xwb ces nws tsis muaj xov tooj thiab los yog xov tooj puas tas thiab no ces tsis muaj npawb xov tooj. Tib co qaib zoo xwb na. Tus no ib du kawg tus no. Li no na, nco ntsoov kaum like, kaum share, nias subscribe rau kuv channel na. Peb mam sib ntsib dua lwm daim video, ua tsaug ntau.